Ko simmoore wiyetee Luqman, makkiyatun, ko Makka nde jippi, so wonaa aaya, "Walaw anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun." Aayeeje ɗe ɗon ko Madina ɗe jippi. Aayeeje mayre ko aayeeje 34. Bismillahir rahmanir rahim. O wi'i, "Alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bihi." O wi'i, Allah ɓuri anndude ko muuyaande mun e firungol ɗo konngol. O wi'i, "Tilka, ɗee ɗo aayeeje, ayatul kitaabi, ko aayeeje deftere Alqur'aan, al hakimi, ñeeññunde. Hudan, ko nde peewal, wa rahmatun, ko nde yurmeende, lil muhsinina, wonande moƴƴinɓe. Alladina, wi ɓen, yuqimuna salata, ɓen ñiiɓna julde, wa yu'tuna zakata, totta asakal, wa hum bil akhirati, ɓe ngannduɗaa to laakhara to, hum, kanum en, yuqinuuna, ene njanana. Ulaa'ika, o wi ɓee ɗon, ala hudan, ɓe ngoni e peewal, min rabbihim, ummoraade e joomiiɓe, wa ulaa'ika, ɓeen, humul muflihun, kamɓe ngoni malaaɓe. Wa minan naasi, ene yimɓe, man yashtari, ɓeen cooda lahwal hadiisi, coklinirɗum yewtere, li yudilla, mbele majjina yimɓe, an sabilillahi, ga laawol Allah, min gayri ilmin, ko aldaa e ganndal, wa yattakhidaha, o jogito diine o, huzu'an, ko huunde jalkitteende, ulaa'ika, o wi ɓe, lahum, woodani ɓe, adabun, lepte, muhinun, koynaaje. Wa iza tutla alayhim, so no jannge maɓɓe ayatuna, aayeeje amen, walla rumto mustakbiran, o mawnikini, ka lam yasma'aha, elle o meeɗa nan aayeeje ɗe, ka anna fi uznayhi, elle ne noppi makko he waqran pahu. Fa bashirhu, habru oɗo, bi adabin, lepte, alimun, musde. Inna alladhina amanu, so tawi ko ɓen gomɗinɓe Allah, wa amilu salihati, golli ko moƴƴi, lahum, woodani ɓe, jannatun, aljannaaji, tajri, ila min tahtiha, les majji, al anharu, caali, khalidina fiha, ko ɓe hoddiranaaɓe heddaade henna, wa'adallahi, fodoore Allah, haqqan, e goonga, wa huwa Allah, al aziz, woni poolɗo e laamu, al hakimu, karallo. Khalaqa samawati, Allah tagi asmawati, bi ghayri amadin, ko aldaa e doosɗe, aldaa e calɗi, tarawnaha, ɗi oɗon njiya. Wa alqa fil ardi, o weddima e leydi he, rawasiya, kaaƴe ñiɓiiɗe, an tamida bikum, woto leydi ndi dillidde e mon, wa bassa, o sari, o sakti, fiha, e leydi he, min kulli dabbatin, kala duɓowel. Wa anzalna, Allah wi, min jippini, minas samai, ummoraade e dow ma an ndiyam, fa ambatna, min puɗni, fiha, e sababu ndiyam ɗam, min kulli zawjin, kala leƴƴi e puɗi, karimin, tedduɗi. Hada, o ɗum ɗo, khalqullahi, ko tagoore Allah. Fa aruni, kollee kam, maada khalaqa, holko tagi, alladhina, ɗin sanamuuji, min dunihi, ɗi ndewoton ga Allah. O wi, bal, ɗaccu, azzalimuna, heeferɓe, fi dalalin, ɓe ngoni e majjere, mubinin, feeñde. Wa laqad atayna, min dokki Luqmana oɗo, al hikmata, ko wiyetee ganndal faamde, e nde wonno ganndal jaŋde ne woodi, kadi ganndal ganndal ne woodi. Min mbii mo, anishkur lillahi, yettu Allah, mantu Allah, wa man yashkuru, kala mo manti Allah, fa innama yashkuru li nafsihi, ko hoore mun mantani, wa man kafara, kala mo yeddi noon, fa inna Allaha, Allah, ganiyyun, ko jondiniiɗo ga tagoore mun, hamidun, mantaaɗo. Wadhkur, siftor, idh qala Luqmanu libnihi, nde Luqmaana wiyanta ɓiyum o, wa huwa ya'iduhu, tawi omo waajo ɓiɗɗo o, ya bunayya, la tushrik billahi, wata renndidine Allah, inna shirka, o wi ko wiyetee shirku ko, la zulmun, ko tooñannge, la zulmun, ko tooñannge, azimun, mawnge. Wa wassayna al insana, min mbasiyiima neɗɗo fof, bi walidayhi, e jinnaaɓe makko, yo ɗiggan ɗumen, hamlatuhu, nde wonnoo neene makko roondi mo, wahanan, e lohre, ala wahanin, e dow lohre wonde, wa fisaluhu, eltugol makko, fi amayni, e nder duuɓi ɗiɗi, wa qila lahu, wadde o wiyane, anushkur li, mantan min Allah, wa li walidayka, manta jinnaaɓe ma, ilayya, ko e am, almasiru, woni jaanje mun. Wa in jahadaka, so tawi ɓe ngoodi forsude ma kamɓe jinnaaɓe, ala an tushrika bi, nde ndenndidinta e am, ma laysa laka bihi ilmun, ko alanaa ma e mum ganndal. Eey. Fof ko won, mbiya, jooni mbiya so ɓe tinniima e maaɗa. Mbiya so ɓe tinniima e ma. Eey. Eey. Fof gooto. Wa in jahadaka, so ɓe ngoodi forsude ma, ala an tushrika bi, nde denndinta e am, ma laysa laka bihi ilmun, ko alaa e mum ganndal, fala tuti'huma, wata ɗofto ɓe, wa sahibhuma, wondir e maɓɓe, fi dunya, e aduna, ma'rufan, no moƴƴiri, wattabi', rew, sabila, laawol, man anaba ilayya, ɓeen ruttiiɓe e yam. Huɓɓu ampul. Wattabi', rew, sabila, laawol, man anaba, ɓeen ruttiiɓe, ilayya, e yam. Wattabi', o wi, rew, sabila, laawol, man anaba ilayya, ɓeen ruttiiɓe faade yam. Huɓɓu oɗo ñifa oya. Rew laawol duttiiɗo e Allah. Duttiiɗo e Allah ko on laawol mun woni ko rewete, mbele waawa ruttaade e Allah. Neɗɗo so yiɗi ruttaade e Allah, foti ko yiilaade hol ruttiiɓe e Allah, on saanga ɓen kolla mo laawol ɗo duttori, o waawa ruttaade e Allah. Wattabi' sabi, kono noon mbiyoowo Allah yettetaake, Allah yiyetaake. E on sa hucci e mun a wi yo huccine to Allah, anndi on kam alaa Allah. Faaqidu shay'i la yu'ti. Non, normal, ne seli. Ne seli. Biiɗo yi Allah kay hannde ko seeɗa. Aha. Neɗɗo wi Allah ne yiye, wi mo o haalani goonga. So wi Allah yiyetaake, kadi o haalani goonga. Ko hakkunde ɗo, hakkunde Allah ne yiye, yiyetaako ɗon, toon darete. Ɗon noon ko hol ɗon? Ɗon darte. Ɗon kay o foti hirseede. Ñande hen kay, ñande o wi o yi'i nde, nden kam o foti ko hirseede haa laɓi mema leydi. O ubboye. Hol yimɓe wiiɓe noon? O yantaani maɓɓe, sabu ɓen ko laawol ndewi. Ɓen ko laawol ndewi. Ndewaani palantineeje. O yantaani maɓɓe. Dewɗo laawol, ko yii ko, e no yiiri ni. E mo rewaani laawol, ko wi yi'i, yi'i. Direct, a hirsete tan. Ɗum ɗon ko keeferaagal, keeferaagal ɓalwal kurum. Neɗɗo wi yii Allah, keeferaagal ɓalwal kurum foti tan ko hirseede. Foti tan ko hirseede. Jiiɗo Allah kay, foti ko hirseede. Wattabi sabila man anaba ilayya, wattabi rew sabila laawol man anaba ilayya, on duttiiɗo e yam, o duttiiɗo e Allah haa yetti Allah, haa yii Allah, on saanga ndewa e laawol mun, rewnu ma ɗo rewi ɗo, haa njettoyoɗaa Allah, on saanga njiyaa Allah, nganndaa hol ko woni Allah. O wi, ilayya, faade e marji'ukum, woni ruttorde mon, jami'an, onon fof, fa unabbi'ukum, mi habra on, bima kuntum, ko laatino, ta'maluna, on golla. O wi, ya bunayya, e ma ɓinngel am, innaha, o wi, gollal bonngal, no ngal o yiɗi fof ngal waya, in taku miskala habbatin, so tawi ngal woni hay so gabbel, fodde gabbel, min khardalin, ɗum woni paggiri, aw fatakun, gollal ngal ngal laatoyi, fi sakhratin, e nder hayre, aw fi samawati, walla e nder asmanuuji ngel suuɗoyi toon, aw fil ardi, walla e nder leyɗeele. Ɗum ɗo fof de, ya'ti biha Allahu, ma Allah artir ɗum, ma Allah artiroy ɗum. Inna Allaha, Allah, latifun, o ko newaniiɗo jeyaaɓe makko, khabirun, kumpitiiɗo. Ya bunayya, e ma ɓiɗɗo, aqimi salata, ñiiɓno juulde. O wi, wa'mur, yamir, bil ma'rufi, ko moƴƴi, wanha, kaɗa, anil munkari, ko boni, wasbir, muñ, ala ma asabaka, e ko heɓ ma ko, inna dhalika, o wi ɗum ɗo min azmi al umur, ne jeyaa e geɗe pellitaaɗe njoɓdiiji muɗum ɗo Allah. Wala tusa'ir, wota ooña, khaddaka, kooɓal maaɗa, linnaasi, wonande yimɓe, tamilu wajhaka anhum takabburan, sabu mawnikinaare. Wala tamshi, wota yaa, fil ardi, leydi he, marahan, aɗa ñaaƴa. Inna Allaha, Allah, la yuhibbu, yiɗaa, kulla, kala, mukhtalin, ñaaƴoowo, fakhurin, basotooɗo. Waqsid, hakkilino, fi mashika, yaadu maaɗa, waghdud, meernu, min sawtika, e sawtu maaɗa, ustu sawtu maaɗa, inna ankaral aswati, o wi nde wonno ɓuri bonde e sawtuuji, ɓuri mettude e sawtuuji fof la sawtul hamir, o wi ko sawtu wiyeede sawtu mbabba, awwaluhu, arwande mun, zafirun, ƴekkitaali, wa akhiruhu, wattande mun, shahiqun, gadi ko kaacaali, ko luukaali. O wi, alam tara, alam taraw, mata ɓe ngannda, anna Allaha, Allah, sakhara lakum, mata on ngannda, anna Allaha, Allah, sakhara lakum, eltani on, ma fi samawati, ko woni asmanuuji, wal ardi, e ma fil ardi, ko woni leyɗeele, wa asbagha alaykum, wa asbagha, o yurtini, o timmini, alaykum, e mon, ni'amahu, neemaaji makko, zahiratan, peeñɗi, wa batinatan, e cuuɗiiɗi. Wa minan naasi, e nayi yimɓe, man yujadilu fillahi, ɓe ene jeddondira e kabaaru Allah, bi ghayri ilmin, ko aldaa e ganndal, wala hudan, wonaa nelaaɗo, wala kitaabin, aldaa e deftere, munirin, feeñnde. Wa idha qila lahum, so tawi ɓe mbiyanaama, ittabi'u, ndewe, ma anzala Allahu, ko Allah jippini, qaalu, ɓe mbiya, bal, ɗaccu, nattabi'u, min ndewata, ma wajadna, ko min tawi, alayhi, mun, aba'ana, baabiraaɓe amen. Allah wiya, wa yattabi'unahum, mbata ɓe ndewan ko baabiraaɓe maɓɓe kaalata. Walaw kana shaytan, hay sinno shaytan, yad'uhum, ne noddannooɓe, ila adhabi sa'ir, e leepte cumu. Wa man yuslim wajhahu ila Allahi, kala mo jebbili yeeso muɗum faade e Allah, man yuslim, kala mo jebbili zaati mum faade e Allah, wa huwa muhsinun, tawi ene wottini, faqad istamsaka, on de jogitin, bil urwatil wusqa, woni ɓoggol tiiɗngol, wal aqibatul umuri, battane fiyekuuji, ila Allahi, faade ko to Allah. Wa man kafara, kala mo yeddi Allah, fala yahzunka, wata sunnina, kufruhu, keefiraagal mum, ilayna, ko faade amen, marji'uhum, ruttorgal maɓɓe, fa nunabbi'uhum, Allah wi ma min kabru, bima amilu, ko ɓe ngollanno, inna Allaha, Allah, alimun, anndi, bi dhati suduri, miijooji gonɗi e ɓerɗe, gonɗe e becce, numatti'uhum, min dakmita ɓe, qalilan, seeɗa, summa nadtarruhum, min ƴooña ɓe, ila adabin, lepte, ghalizin, cattuɗe. Wala in sa'altahum, sa woodi namdaade ɓe, wi, man khalaqa samawati wal arda, hol tagɗo leydi tagi asamaan, la yaquluna, maɓɓe mbi, Allahu, ko Allah. Qul, wi, alhamdulillah, jettooɗe ngoodanii Allah, bal, ɗaccu, aktharuhum, ko heewi maɓɓe, la ya'lamuna, anndaa. Ma fi samawati, ko woni asmaanuuji, wal ardi, e leyɗeele, lillahi, ko Allah woodani. Inna Allaha, Allah, huwal ghaniyyu, kanko woni mantaaɗo, al ghaniyyu, jondiniiɗo, al hamidu, mantaaɗo. Walaw anna ma fil ardi, sonndo ko woni e leydi he, min shajaratin, e leɗɗe, aqlamun, ko kuɗi, wal bahru, maaje ɗe fof, yamudduhu, ne ɓeydi ɗum, min ba'di, caggal ɗum, sab'ati abhurin, maaje jeeɗiɗi goɗɗe, ma nafidat, ɗe ngaynata, ɗe ngasnata, kalimatullahi, konnguɗi Allah ɗi. Inna Allaha, Allah, azizun, ko poolɗo e laamu makko, hakimun, karallo. Ma khalqukum, wonaani tago mooɗon, wala ba'sukum, wonaa immital mooɗon, illa so wonaa ka nafsin wahidatin, way kono foofaango wootoro, walla way kono fittaandu wooturu tagde ɗum ni. Fittaandu wooturu taggol mum hakke ko waɗetee hen ko, tagoore nde fof taggol mum ko noon, walla immitingol mum fof ko noon. Inna Allaha, Allah, sami'un, ko nanoowo, basirun, jiyoowo. Alam tara, mbete a anndaa, anna Allaha, Allah, yuliju leyla fin nahaari, omo naanna jamma e ñalawma, o yuliju nahaara, o naanna ñalawma o, fil leyli, e jamma, gootel hen fof ɓeydo, gonngel ngel usto. Wa sakhkhara shamsa, o elti naange, wal qamara, e lewru, kullun, kala gootel majji, yajri, ne doga, ila ajalin, e lajal, musamman, ginnangal. Wa anna Allaha, Allah, khabirun, o humpito, bima ta'maluna, ko ngolloton. Dhalika, adi ɗum ɗon noon, bi anna Allaha, sabu Allah, huwal haqqu, kanko woni goonga tabitɗo, wa anna ma tad'una, ko ndewoton, min dunihi, ga Allah, al baatilu, ko meere. Wa anna Allaha, Allah, huwal aliyyu, kanko woni toowruɗo poolgu, al kabiru, mawɗo. Alam tara, mbete a anndaa, anna Allah, annal fulka, mbete a yiyaani laaɗe ɗe, tajri, eɗe ndogga, fil bahri, e maaje, bi ni'matillahi, wondude e neemaaji Allah, liyuriyakum, haa Allah holla mon, min ayatihi, aayeeje muɗum. Inna fi dhalika, woni ko jangtaa ɗo ko, la ayatin, dalilaaji, teskuyaaji, li kulli sabbarin, wonande kala keewɗo muñal, shakurin, mantoowo Allah. Wa idha ghashiyahum, so hippii ɓe kamɓe heeferɓe, mawjun, wempeƴere, kazzulali, waande no niɓɓe, da'awullaha, ɓe nodda Allah, mukhlisina lahu, ɓe laɓɓinani Allah addiina noddaandu. Falamma najjahum, nden Allah danndi ɓe, ilal barri, haa ɓe ƴeŋti e jeeri, fa minhum, enen maɓɓe, muqtasidun, kakindiiɗo, wa minhum, enen maɓɓe noon, wa ma yajhadu bi ayatina, o wi ko noon yeddaani aayeeje amen ɗe, illa so wonaa kullu kala khattarin, keewɗo janfa, kafurin, gubboowo neema. O wi, ya ayyuhan nasu, e he moɗon yimɓe, ittaqu rabbakum, kulee joomi moɗon, wakhshaw, kulee yawman, ñalawma, la yajzi, mo ngannduɗaa yoɓataa, nafataa, heƴataa, yonataa, walidun, jinnaaɗo, an waladihi, ga ɓiyum, shay'an, hay dara, wala mawludun, wonaa ɓiɗɗo kadi, huwa jazin, ene nafa, an walidihi, ga jinnaaɗo mum, shay'an, hay dara. Inna wa'dallahi, fodoore Allah, ummital haqqun, ko goonga. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, wata ngurdam aduna funtu mon. Wala yaghurrannakum, wata funtu mon, billahi, Allah, al gharuru, komtoowo. Inna Allaha, Allah, indahu, e ɗo makko ɗo, ilmu sa'ati, gandal garal darnga. Wa yunazzilu ghaytha, omo jippina toɓo. Wa ya'lamu, andi, ma fil arhami, ko woni e rangaaji. Wa ma tadri nafsun, fittaandu fof anndaa, madha taksibu ghadan, hol ko ndu faggitto janngo laakara, so jam walla so bonannde. Wa ma tadri nafsun, fittaandu anndanaa, bi ayyi ardin tamutu, hol leydi ndi maayata. Inna Allaha, Allah, alimun, andi, alimun, ko ganndo kala huunde, khabirun, kumpitiiɗo. Suuratu Sajdati, simmoro wiyetee ni makkiyatu, nde ɗo ko Makka jippi, aayeeje mayre ko aayeeje 30. E Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ne heewi ko juuldanno Suuratu Sajdati, ene heewi ko juuldanno Tabaara fajiri. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi ɗaanotonoo ko so wonaa jannge Suuratu Sajdati, o jannga Tabaara, o wi ɗee ɗo cimmooje ene mbiyee munjiyati, cimmooje danndooje. Ko alif lam mim, Allahu a'lam bi muradihi bihi. Allah andi muuyaande mum e firongol ɗon konngol. O wi tanzilul kitaabi, jippingol deftere Alqur'aana oo ɗo, laa rayba fii, sikki alaa e jippingol he, min rabbil aalamiin, wonde ko to Allah deftere nde immi. Am yaquluuna, walla ɓe mbiyan, iftaraahu, Nelaaɗo fefindima Qur'aan, bal ɗaccu, huwal haqq, Qur'aan ko goonga ɗum, min rabbihim, rabbi ummoraade e joome, li yundira, haa o jeertinira ɗum, qawman, yimɓe, ma ataahum, araani e maɓɓe, min nadirin, jeertino, min qabli, ko adii ma, la'allahum, mbele kamɓe, yahtaduuna, eɓe peewa. Allahu alladi, Allah woni on tagɗo asmaanuuji wal arda e leyɗeele, wa ma baynahuma, e kon hakkunde majje, fi sittati ayyaamin, e nder hono balɗe jeegom, summa stawa, o foti o fooli, alal arshi, e danki makko arshi. Ma lakum, alnaa on, min dunihi, ga Allah, min waliyyin, keedo, wala shafi'in, wonaa tefoowo. Afala tatadhakkaruna, ko haɗi mbaccoɗon? Yudabbirul amra, Allah ne fewja fiyakuuji, on fewja khabaruuji, minas samaa'i, ummoraade e dow, ilal ardi, faade e leydi, summa ya'ruju ilayhi, o ƴeeŋtina ɗi e makko, fi kulli yawmin, kala ñalawma, kaana, laati, miqdaaru, fodde ñalawma, alfa sanatin, ko 1000 hitaande, mimma ta'udduna, ko limtoton ɗo e nguurndam aduna. Wa dhalika al khaliqu, dhalika, o wi, dhalika al khaliqul mudabbiru, on mon tagoowo ciforiiɗo hono ni, Allahu woni Allah. Alimul ghaybi, Allah woni gannduɗo ko wirni, wa shahadati, e ko seedi. Al azizu, poolɗo e laamu mum, arrahimu, jurmotooɗo. Allazi, on Allah, ahsana, moƴƴinɗo, kulla shay'in, kala huunde, khalaqahu, nde o tagno, o bada, o fuɗɗiti, khalqal insani, tago neɗɗo, min ɗinin, e ɓakkere, summa ja'ala, waɗi, naslahu, geñli neɗɗo, ɓesngu mum, min sulalatin, e heɗɗere laaɓnde cer, min ma'in, ndiyam, mahinin, ɗum woni lohoɗam haa no feewi, summa sawwahu, caggal mum o fondi toɓɓere nde, o takti ɗum, wona, watti ɗum neɗɗo timmuɗo, wa nafakha fihi, o wutti hen, min ruhihi, ummaade e ruuhu makko, wa ja'ala lakum, o waɗani mooɗon, as-sam'a, nanɗe, wal absara, e jiiɗe, wal af'idata, e ɓerɗe, qalilan ma, kono famɗi sanne, tashkuruna, ko mantoton neema Allah. Wa qalu, ɓe mbiya, idha dalalna fil ardi, mbele so min majji e leydi he, a inna, mbele minen, la fi khalqin, meɗen ngummitine e tagoode, jadidin, heso. Bal ɗaccu, hum, kamɓe, bi liqa'i rabbihim, kawritaangal joomiɓe, kafiruna, ko ɓe yedduɓe. Qul lahum, wi'ɓe, yatawaffakum, ene timmina balɗe mum, malakul mawti, maleyka bakkilaaɗo maayde, allazi, on wukkila bikum, bakkilaaɗo tamde pittaali mooɗon, inna ila rabbikum turja'una, caggal mun non nduttoɗon ko to Joomi mon. Walaw tara, so ndaɗo yiyanno an Nelaaɗo, izil mujrimuna, saanga heeferɓe, nakisu ru'usihim, eɓe tukki ko'e maɓɓe, inda rabbihim, ɗo Joomi ɓe, sabu gacce e ko ɓe mbiyete. Ɓe mbiya, rabbana, Joomi amen, absarna, wallahi min nji'ii ko min njeddunoo ko, wa sami'na, min nanii ko Nelaaɗo ma haalno, farji'na, ruttu amen to aduna to, na'mal salihan, min puɗɗitoyo golle, min golla ko moƴƴi, inna muqinuna, jooni kay min jananaama. O wi, walaw shi'na, Allah wi, so min kaajin, la aatayna, min dokkanno, kulla nafsin, kala fittaandu, hudaha, peewol muɗum, joomum feewa, walakin, kono, haqqal qawlu, jojji konngol, minni, umraade e am, wonde la amla anna jahannama, mi hebbin jahannama, minal jinnati wan naasi, yimɓe e jinneeji, ajma'in, denndaangal. Allah wi, fa zuuqu, meeɗe, bima nasitum, sabu ko ngoppuɗon, liqa'a yawmikum, kawritaangal ñalawma mon, haadha, oɗo. O wi, inna nasinakum, minen min ngaccii mon, fil adaabi, e lepte, wa zuuqu, meeɗe, adaabal khuldi, lepte caasal, bima kuntum, sabu ko laatiɗon, ta'maluna, oɗon golla. Innama yu'minu, o wi, gooŋɗinta, bi ayatina, aayeeje amen, alladina, ko ɓen, idha zukiru, so tawi ɓe mbaccoraama, biha, aayeeje ɗe, kharru, ɓe puko, sujjidan, eɓe cujji, wa sabbahu, ɓe cubhina, bihamdi rabbihim, tan wonde jettooɗe e Joomi ɓe, wa hum la yastakbiruna, te kamɓe ɓe mawnikintaako. Tatajafa junubuhum, tatajafa, ene woɗɗitoo, junubuhum, banngeeji maɓɓe, anil madaji, e gaale lorɗe, ɓe ngummoo ɓe njuula jamma, yad'una rabbahum, ɓe nodda Joomi ɓe, khawfan, kulol, e lepte Allah, wa tama'an, e ɗaminaare yurmeende Allah, wa yunfiquna, e nafqa, mimma razaqnahum, ko Allah arziqini ɓe. Fala ta'lamu nafsun, fittaandu fof anndaa, ma ukhfiya lahum, ko ɓe cuuɗana, min qurrati a'yunin, e ko ne ɓuuɓa ɓerɗe. Jaza'an, ɗum ɗo ko njoɓdi, bima kanu, sabu ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe golla. Afaman kana mu'minan, mate on gooŋɗinɗo, kaman kana fasiqan, ne wayno fasiqe, mo gooŋɗinaani, la yastawuna, o wi ɓee ɗo kamɓe potataa. Amma alladhina amanu, so tawi ko ɓen gooŋɗinɓe Allah, wa amilu salihati, golli ko moƴƴi, falahum, ne woodani ɓe, jannatu na'im, jannatul ma'wa, aljannaaji ñiiɓal, aljannaaji ñiiɓal, nuzulan, ɗum ko jipporde, bima kanu, sabu ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe golla. Amma alladhina fasaqu, so tawi ko ɓen fasiqeeɓe, fa ma'wahum, jaanji maɓɓe, annaaru, ko jeynge, bima kadhabu, fa ma'wahum, jaanji maɓɓe, annaaru, ko jeynge. O wi, kullama aradu, kala nde ɓe njiɗi, an yakhruju, nde ɓe njaltata, minha, e jeynge, u'idu fiha, ɓe ndutte heen, wa qila lahum, ɓe mbiyane, zuqu, meeɗe, azaba, lepte, annaari, jeyngol, alladhi, ngol jeyngol, kuntum bihi tukadhibuna, ngol pennannoɗon. Wala nuziqannahum, Allah wi, ma min meeɗnu, min azabi, lepte, al adna, ga aduna gaay, ɗum woni wareede e haɓɓeede e daheede e rafi celle e kokke, duna, ko adii, al azabi, lepte, al akbari, mawɗe, la'allahum, mbele kamɓe, yarji'una, ɓe nduttito. Wa man azlamu, alaa ɓurɗo tooñe, mimman iftara, mimman zukkira, haa fota e baccoraaɗo, bi ayatillahi, aayeeje Allah, summa a'rada anha, o ɗuurni, o salii jaɓde, o wi, inna, minen de, minal mujrimuna, e suusɓe Allah, muntaqimuna, ko min yoftotooɓe. Wa laqad atayna, min dokki Muuse, alkitaaba, deftere Tawreeta, fala takun, wota laato, fi miryatin, aɗa e sikke, min liqa'ihi, kawritaangal maaɗa e Muusa, ngal kawritɗaa e makko Laylatul Isra'i. Wa ja'alna, min mbaɗi Muusa, hudan, ko peewnoowo, li bani Isra'iila en, wa ja'alna minhum, min mbaɗi e maɓɓe, a'immatan, hooreeɓe, woni ardiiɓe ɓe ene peewna yimɓe, yahduuna, ɓe am peewna, bi amrina, e yamiroore amen, kono noon ko lamma sabaru, nde ɓe mbatte ɗum ko maa ɓe muñi, nde ɓe muñi noon on saanga ɓe mbaɗa ardiiɓe ɓe ene peewna. Wa kanu, ɓe laati, bi ayatina, aayeeje amen, yuqinuna, ɓe njanana. Wa inna rabbaka, joomi, huwa yafsilu baynahum, Allah ene seernda hakkunde maɓɓe yawmal qiyamati, fima kanu fihi yakhtalifuna, ɓe ko ɓe luuranno e mun. Awalam yahdi lahum, mate feeñanaani ɓe, kam heewi, ahlakna, ko min kalki, min qablihim, ko adii ɓe, minal quruni, e leƴƴi, yamshuna, ɗi ene njahan, eɓe njahanno, fi masakinihim, e koɗorɗe maɓɓe. Inna fi dhalika, woni e ɗee ɗoo geɗe, la ayatin, dalilaaji tindinorɗi kattanɗe Allah. Afala yasma'una, ko haɗi nanon ko haaletee ko? Awalam yaraw anna nasuqul ma, awalam yaraw, mata ɓe njiyaani, anna, minen, nasuqul ma, meɗen cogga leydi, ilal, minen cogga ndiyam, ilal ardi, faade e leydi, al juruzi, yoordundi njooru, ɓolɗundi puɗi mum ɓolɗi, sabu yoorugol muɗum, fa nukhriju bihi, min njaltinira ndiyam ɗam, zar'an, puɗi, ta'kulu minhu, ñaama heen, an'amuhum, neemoraaji maɓɓe, wa anfusuhum, e ko'e maɓɓe, afala yubsiruna, ko haɗi ɓe njiya. Wa yaquluna, ɓe mbiya, mata hadal fathu, mani ummitaare nde, udditaare nde ɗo arata? Qul, in kuntum sadiqin, so tawi oɗon ngoongɗi. Qul, wi, yawmal fathi, ñalawma udditaare, la yanfa'u, nafata, alladina, ɓen, kafaru, heeferɓe, imanuhum, gooŋɗingol mun, wala hum yunzarun, te ɓe cabbantaake. Fa a'rid, ɗuurno, anhum, ga maɓɓe, wantazir, sabbo, innahum, kamɓe, muntaziruna, kamɓe ne ko ɓe sabbiiɓe. Wa man yaqnut minkunna, kala e mon ɗoftiiɗo Allah, wa rasulihi, ɗofti Nelaaɗo Allah, o ta'mal salihan, golli ko moƴƴi, o wi nu'tiha, min ndokka mo, ajraha, njoɓdi makko, marratayni, laabi ɗiɗi, cowanɗe ɗiɗi, wa a'tadna laha, min keblana mo, rizqan, geɗu, kariman, teddungo. Ya nisa annabi, e he mon rewɓe annabi, lastunna ka ahadin, on nanndaani e hay gooto, Min nisaa'i e rewɓe de, in ittaqaytunna, so tawii on kulii Allah, falaa takhda'na, wata jankinoɗee, bil qawli, konngol, fa yatma'a, ɗamino, alladhi, on ɓe, fii qalbihi, mo woni e ɓernde muɗum, maradun, naafigaagal, wa qulna, mbiyee, qawlan, konngol, ma'rufan, moƴƴol, wa qirna, ñiiɓee, fii buyutikunna, e cuuɗi mooɗon, walaa tabarrajna, wata njaltee, tabarruja, yaltugol, aljaahiliyyati, rewɓe jaahiliyankaagal, al uulaa, adiiɓe, firtaani wata njaltee, o wi kono so woodi oɗon njalta, nganndee no njaltirɗon, wata njaltee yaltugol rewɓe jaahiliyankaagal adiiɓe no njaltiranno. Kono noon, so a jogii haaju boowal kam a yaltan. Wa aqimna salata, ñiiɓne julde, wa atina zakata, totte asakal, wa ati'na Allaha, ɗoftoɗe Allah, wa rasulahu, e Nelaaɗo Allah. Enen debbo hannde tottoowo asakal, juulooɓe kam ne woodi. E kono noon tottooɓe asakal weeɓaani heen. Hawni de. Innama yuri, ɓe ngala, ɓe njattaake l'islam sa nen. Ɓe raw feno tan. Innama yuridu Llahu, o wi Allah haaji, li yudhiba ankum rijsa ahlal bayti, li yudhiba. O wi, innama yuridu Llahu, Allah kay yiɗi. Allah kay yiɗi, li yudhiba ankum, ko nde o ittata ga mon, ar-rijsa, ko wiyetee ko soɓe, ahlal bayti, e he mon yimɓe suudu Nelaaɗo, wa yudahhirakum, o laɓɓina moɗon, tadhiran, e laɓɓingol. Yuridu Llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayti. Ayi ko Allah wiini ittana ɓe ɗo kala ko woni rijsu e maɓɓe. To wonon Annabi Ibrahima kanum ñaagino, wa junubni wa baniya an na'budal asnama. Ayi ɗo, mo faamaani arabiya tigi tigi, ene waawi wiide ɗo, so a wiyaama yuridu Llahu li yudhiba ankum rijsa, Allah itta e mooɗon rijsu, firti ko ene e maɓɓe wonno, rijsu ne e maɓɓe wonno. Kono noon o wiyaani li yudhiba minkum rijsa, o wi ko ankum. An e min, maana majji ne serti. Sinno ko min tan o wiino, firti ko oɗon e ngonno e rijsu, mi itta mon e rijsu, mi itta rijsu e mon. Kono noon tawde ko an, ko alaano e mon ni, mi ɓeydo woɗɗitinde on. Ko an ɗum woni, li yudhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. O wi, wadhkurna, ciftore on rewɓe Nelaaɗo, ma yutla, ko ne jannge, alaykum, fi buyutikunna, e cuuɗi mon, min ayatillahi, aayeeje Allah, wal hikmati, e ñeeñal, inna Allaha, Allah, kana, sifori, latifan, ko newiiɗo, khabiran, kumpitiiɗo. E ɓe kaala e qissaaji, ɓe mbi rewɓe Nelaaɗo, ɓe ngarino e Nelaaɗo, ɓe mbi Nelaaɗo, min, min njiɗi kaalna amen, holmo ɓurɗa yiɗde e amen? Ɓe mbi Nelaaɗo, min, min ɓuri, min njiɗina ko ngara kaalna amen jooni, hole amen tan mo ɓurɗa yiɗde. Hakkunde maɓɓe kamɓe fof ɓe ndari, mbaɗi mo riño. Jooni noon, Nelaaɗo ne ƴoƴi, holli ɓe peeje, wi ɓe, mi nani ko kaalɗon ko. Jooni noon, ma mi jaabo mon. Eey, o wi, ma mi jaabo mon. Ma mi jaabo mon ɗe balɗe. O ƴeewi baylo peewnoowo pegge, baylo feewnani mo pegge fodde rewɓe keewal mumen. So ɓe 10 feewni pegge 10, so jeenayi o waɗi pegge jeenayi. Gooto e maɓɓe fof tawa ɓe tintondiraani, gooto fof o hokki ɗum feggere, kanko tan e mun. O wi, aha, wata haalan hay gooto, jaggu moftu, ma ñalawma mun ara. Gooto fof o hokkiri ɗum noon. Haa ñande wootere o noddi ɓe fof ngari. O ñanden on naamndino on kam, mbiɗo yo mi haalan mon mo ɓurmi yiɗde. Ɓe mbi, eey kay. O wi, eywa, jooni noon tawde on naamndi, moƴƴata tan kam ma mi haala. Ɓe mbi, eey. O wi, oɗon nganndi ko ɓurmi yiɗde tan ko mo ndokkumi feggere o. Tan o deƴƴi. Tan a njiya gooto fof ne turoo ne moosa. Nde wonno gooto fof o hokki ɗum feggere, tawi oyto tinaani. O hokki gooto fof feggere, tawi oyto tinaani. Woni tan yimɓe tato, gooto ɓe mbiya, haalnam holmo ɓurɗa yiɗde. Mi joña ma bannge, mi hokku ma feggere. Mi joña oɗo, mi hokka ɗum feggere. Mi joña oɗo, mi hokka ɗum feggere. Hay gooto wota haalan goɗɗo. Ñande wonde mi nodda mon onon tato fof, mi wiya onon de on mbino yo mi haalan mon holmo ɓurmi yiɗde. Eywa, ɓurmi yiɗde tan kay oɗon nganndi ko mo ndokkumi feggere o. Te gooto fof ne anndi rokkaama feggere, te on tintondiraani, on ndokkaama pegge. Ni o wadde Nelaaɗo wadde rewɓe. Nde ɓe noddi mo tan, mbaɗi mo reñu, jooni minen kam min tampi, njiɗi tan kaalnaa min mo ɓurɗa yiɗde. O wi ɓe, ma mi jaabo mon. O wi o tafoyi pegge. Gooto fof so naati suudu makko, ɗum feggere, o wi, aha, wata haalan hay gooto hakkunde e maaɗa. Eɓe njewti tan, o wi, ko mo ndokkumi feggere o tan ɓurmi yiɗde. Gooto fof sikki ko kanum. Nde wonno gooto fof hokkam. Woni problème aroyta. Hay gooto naamndittaako. Eey. Haqqille. Innal muslimina wal, haqqille, haqqille. Innal muslimina, O wi'i ɓen juulɓe gomɗinɓe Allah worɓe, wal muslimaati gomɗinɓe jebbilaniiɓe Allah rewɓe, wal mu'miniina gomɗinɓe Allah worɓe, wal mu'minaati gomɗinɓe Allah rewɓe, wal qaanitiina ɗoftotooɓe Allah worɓe, wal qaanitaati ɗoftotooɓe Allah rewɓe, was saadiqiina goonɗuɓe to bannge worɓe, was saadiqaati goonɗuɓe to bannge rewɓe, was saabiriina muñooɓe to bannge worɓe e muñooɓe to bannge rewɓe, wal khaashi'iina wal khaashi'aati ɗoftoyɓe Allah, yankinaniiɓe Allah to worɓe e rewɓe, wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaati sakkotooɓe to worɓe e rewɓe, was saa'imiina was saa'imaati hoorooɓe to rewɓe e worɓe, wal haafiziina furuujahum wal haafizaati reenooɓe ko'e mumen to rewɓe e worɓe, wa zaakiriina Allaaha kasiiran wa zaakiraati jangtotooɓe Allah ko heewi to rewɓe e worɓe, ɓee ɗoo fof de a'adda Allaahu lahum Allah heblaniiɓe maghfiratan yaafuya, wa ajran e njoɓdi kasiiran mawndi. Heblaniiɓe njoɓdi mawndi. Ayi ɗo, wa zaakiriina Allaaha kasiiran, ko jangtetee ko min tasbiihin ko subhingol, aw tahliilin walla ko laa ilaaha illallaahu, aw tahmiidin walla ko yettude Allah, aw salaati ala nabi walla ko juulde e Nelaaɗo. Fof de ko e jangtaade Allah ngonɗaa. Wal kasratu hebbingol ngol noon, Allah wi hebbin, hebbingol mukhtalifatun ne luutondiri, bi ikhtilaafi sabu luutondirgol al ashkhaasi yimɓe ɓe e ko'e muɗum en no mbaadi. Fal kasratu fii haqqil aammati, ko heewi to bannge mahjuubu en, aqalluhaa ko ɓuri famɗude heen, ko 300, so joomum wirdi hedde 300 tan, laabi 300 tan wiyata ko wooroo mi wirdi haa heewi. Ko fii haqqil muriidiina, yiilotooɓe Allah noon tawi njiitaani, ɓeen ne mbaawi wirdude huunde ko ne yettoyoo haa 12000 walla ko ɓuri ɗum. Ko fii haqqil aarifiina billaahi, annduɓe Allah, njetti Allah ɓe, ɓeen to munen, ko adamu huduuril gayri, ko waasde jolde ko wonaa Allah, alaa quluubihim e ɓerɗe munen. Kamɓe ɓe, so ɗemɗe maɓɓe ɗe ndeƴƴii Allah hay so sokon gooto, firti ko ɓe ngonti heeferɓe, ɓe jangtaaki Allah. Ɓeen toujours daa'iman ko e jangtaade Allah ngoni. Woni ganndo oya wiya, "Walaw khadarat li fi siwaaka iradatun ala khatiri yawman hakamtu bi raddati." Hakamtu bi riddati. Wa ma kana li mu'minin, o wiya haananaani juulɗo, wala mu'minatin, wonaa juulɗo debbo, an ida qada Allahu, so Allah ñaawi, wa rasuluhu, e nelaaɗo mun, an yakuna lahum, nde laatantooɓe al khiyaratu, suɓngo, min amrihim, e khabaaru he. Nazalat, aaya o jippi fi Abdullahi ibni Jayshin, ko e oɗo Abdullahi ibni Jahshin, wa ukhtihi, e bandiiko debbo Zeynab, Zeynab bintu Jahsh, khaɗabaha Annabi sallallahu alaihi wasallam, nelaaɗo yehiino ƴamoyde Zeynab, kono noon o ƴamanoyno ko mo marno biyeteeɗo Zeyd ibnu Haarisa, ko on o yiɗno ƴamande. Fa kariha dhalika, ɓe ngañi ɗum ɗon, hiina alima, saanga nde ɓe nganndi, li zannihima, sabu ɓe cikkanno kamɓe qabla ko adii, an qablu ko adii ɓe cikkanno, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, nelaaɗo, khaɗabaha, ƴamani mo, li nafsihi, ko hoore mum, summa radiya, ɓe mbela ɗum, caggal muɗum noon nde ɓe tini nelaaɗo ƴamanta ko goɗɗo, ɓe mettini ɗum ɗon haa no feewi, nde aaya o jippi noon kadi ɓe njaɓti. O rimɗini kay. Eey. Zeydu nde rimɗina, o suɓna jinnaaɓe makko, mbele o yaada e jinnaaɓe makko walla o heddoo ɗon, holko o ɓuri yiɗde? Kanko o wi o yiɗi ko heddodaade e Nelaaɗo. Taw o rimɗinaama. O yiɗi kanko heddodaade e Nelaaɗo o ɓuri yiɗde. Wa man ya'si Llaha wa rasulahu, o wi kala mo woofi Allah, woofi Nelaaɗo Allah, faqad dalla, majji, dalalan, majjere, mubinan. Faqad dalla, majji, dalalan, majjere, mubinan, feeñde. Zeydu resi oɗo debbo, caggal muɗum yoɓi, yo joli e ɓernde Zeydu, yo seertu e makko, o haalani ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Summa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi mo, "Amsik alayka zawjaka, jaggu debbo maaɗa, kama qala ta'ala, hono Allah wiiri, o wi, iz taqulu, o wi, wazkur, siftor, iz taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, nde mbiyanta on mo Allah neeminiri e mum lislamaagal, wa an'amta, neeminirɗa e mum, bil i'taqi, rimɗingol, ɗum woni Zeydu, wa huwa Zeydu ibnu Haarisa, kaana min sabil jahiliya, omo jeyanoo e ndaaguuji ɗi ngannduɗaa jaahiliyankaagal gila ndeen, ishtaraahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabla al-bi'thati, Nelaaɗo soodino mo ko adii nde nelete, wa a'taqahu, rimɗini mo, wa tabannaahu, mari mo. O wi, ay, dow ƴiyal he tan, woɗɗaama. Amsik alayka zawjaka, o wi, joggu joom suudu maaɗa, wattaqillaha, kuhul Allah, wa tukhfi fi nafsika, o wi, kono noon aɗa suuɗi e hoore ma, ma Allahu mubdihi, ko ngannduɗaa Allah ko peññinoowo ɗum, ɗum woni aɗa suuɗi e hoore ma yiɗde debbo o, kono noon ɗum ɗo kam, ɗum ɗo kam, ɗum ɗo kam, mufassir o ko waɗi ɗo kam ko feewaani. Wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene suuɗi e ɓernde mum yiɗde joom suudu mum oɗo, ɗum ɗon kam ko haɗa. Ko ala, Allah wi'i ko wa tukhfi fi nafsika, aɗa suuɗi e ma, mallahu mubdi, ko Allah jogori feññinoyde. Jooni noon ɗum ɗon holko woni? Kanko noon o carhinoowo o wi'i ko yidde debbo o. Ene waawa taw wonaa ɗum? Ene waawa ko goɗɗum o suuɗi e ɓernde makko, wonaa yidde debbo. On yidde debbo janannde kay, ɗum kam haandaani e Nelaaɗo. Ɗum waɗi ƴeew oya Suyuɗi, Imam Suyuɗi les, o mona sababu asbabu nuzul to. Mbindon les asbabu nuzul, ma nda sene defte mon he. O mon toon wi bindel dow kocel les, kangel woni sakket fof. Cewngel les, kangel woni les fof caggal. O wiya, "Haada tafsirun", ɗum ɗo ko facciro, ko ngannduɗaa, laa yaliqu, ngo haandaani, bi maqamin nubuwwati, maqama annabagal. Eey. Ɗum ɗo kay haandaani. Ɗum ɗo kay ene haawi, ene haami. Ene haamni. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kay fotaani, Nelaaɗo kay fotaani wiyeede wonde yimo. Ay, ndaar Saawi o nana haala, ndaar telo les ɗon. O wi, "Haadal qawlu mardudun." O wi, "Kaa ɗo haala koko rutta, wonaa goonga." Non ɗon dow ɗo njiiɗaa ɗo, dow mum. Les kay ko e nder ƴiyal ɗum ɗo sarha he. O wi, "Haadal qawlu", kaa ɗo haala, mardudun ko rutteteede, rukkateeke lima taqaddama, sabu ko ardi, annahu tanazzaha anhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo seniima ga ɗum ɗon, wa sawabu ko woni peewal ka, an yaqula ko nde o wiyata, alladhi akhfahu fi nafsihi, ko suuɗi e hoore makko ko, huwa ma akhbarahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, koko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam habri mo, ma akhbarahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana qad awha Allahu ilayhi anna Zaydan yutalliqu Zaynab, wa annahu yatazawwajaha bi tazwijillahi iyyaha. Ayi, o suuɗi e ɓernde makko kay, ko Allah wahyinooma e makko, wonde aano Nelaaɗo, oɗo Zaydu ko ceeroyoowo joom suudu makko o, so o seerii mo ko aan resata mo. Kaa ɗo haala o suuɗi e ɓernde makko, nde wonnoo Allah wahyino mo mo ɗum ɗon. Jooni noon nde Allah wahyi e makko ɗum ɗon ɓooytaani tan, Zaydu ari wi, "Ah, min de Nelaaɗo mi anci debbo mo, ko mi jiɗɗo seerde mo." O wi, "Alaa, jaggoy debbo ma." Allah wi, aɗa wiya mo jaggoy debbo ma, aɗa suuɗi e ɓernde ma ko ngannduɗaa Allah feññinoyan. Hay so a suuɗi Allah feññinan. Allah wahayiima ma aan tan, haalanii ma ko ceeroowo ka ɓamtoowo. Jooni a jaɓaani haalande mo ɗon. Kono koko feeñi. Madaniyatun, simmoore Lahzab, Madina jippi. Aayeeje mayre ko aayeeje 73. Bismillahir Rahmanir Rahim. O wi, "Ya ayyuhan nabiyyu, e hey maaɗa annabi, ittaqillaha, hul Allah, wala tuɗi, wata ɗofto alkefirina heeferɓe, wata ɗofto naafigeeɓe. Inna Allaha, Allah kaana laatiima aliman ko gannduɗo kala huunde, ko adii nde wonata hakiman karallo. Wattabi, rew ma yuha ilayka, ko wahyetee e maaɗa min rabbika ummoraade e joome. Inna Allaha, Allah kaana o siforiima, khabiran ko kumpitiiɗo bima ya'maluna ko ɓe ngollata. Wa tawakkal ala Allahi, hoolo e Allah, wa kafa billahi, heƴii Allah, wakilan bakkilteeɗo. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni. O wi, ma ja'ala Allahu, Allah waɗanaani li rajulin gorko fof baawɗo wonde min qalbayni ɓerɗe ɗiɗi fi jawfihi e nder fulukuru mun. Oɗo ko gorko gooto wiyee Abu Ma'mar Jamil ibn Ma'mar al-Fihri, kana rajulan ko gorko wonno labiban pinɗo, hafizan deenoowo lima yasma'u kala ko o nani. Fa qalat Qurayshun, Qurayshiyankoɓe mbi, ma hafiza Abu Ma'mar hadhihi al-ashiya, Abu Ma'mar reenirta ɗeɗo geɗe, illa min ajli anna lahu qalbayni, so wonaa batte omo jogii ɓerɗe ɗiɗi. Wa kana yaqulu, omo wiyanno, li qalbani aqalu bi kullin minhuma afdala mimma aqalu, mimma aqala Muhammad. O wi, min mi jogii ɓerɗe ɗiɗi, kala heen ɓernde gootere ne faama, ene reena ko ɓuri ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam reenata ko. Falamma hazama Allahu al-mushrikina yawma Badrin, nden Allah fooli heeferɓe wolde Badri, in hazama, o dogi kanko Abu Ma'mar, falaqiyahu Abu Sufyan fotti e makko, wa ihda na'layhi, wooto e faɗe makko, biyadihi, ene e junngo makko, wal ukhra, faɗo wonngo ngon, birjlihi, na koyngal, no o weemiri ni koyngal gootal ɓoorni faɗo wooto, junngo wonngo ngon ɓoorni faɗo wonngo ngon. Fa qala Abu Ma'mar, fa qala, o wi, Abu Ma'mar wi, ma sha'irtu. O wi kanko oɗon, fa qala hu, ya Aba Ma'mar, ma halu nas, hol alhaali yimɓe? Fa qala, o wi, in hazamu, ɓe poolama. Fa qala, o wi mo, ma balu, ko holi alhaali maɗa? Ma balu ihdan, ha? O wi, ma balu, holi alhaali ihda na'layka, gootel e paɗe maɗa, fi yadika, ne junngo maɗa, wal ukhra, faɗo wonngo ngon, fi rijlika, ne koyngal ma. Fa qala Abu Ma'mar wi, wallahi ma sha'irtu illa annahuma fi rijli, min kay cikkun paɗe ɗe ko e koyɗam tan ngonno. On saanga noon, fa alimu, ɓe nganndi yawma idin, ñande heen, annahu law kana lahu qalban, so wonno omo joginoo ɓerɗe ɗiɗi, lama nasiya na'lahu fi yadihi, o yejjittaano paɗe makko e nder junngo he. Woni, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Wa ma ja'ala azwajakum, Allah waɗaani rewɓe mon, allaa'i ɓeen, tuzaahiruuna ɓe oɗon nanndidina e mun jinnaaɓe mon, minhunna e maɓɓe, ummahatukum, wonde ko ɓe yummiraaɓe mon. Wa ma ja'ala, Allah waɗaani, adiyaakum, nodditteeɓe mon, wi'ee ɓii kaari, askitinee e mo wonaa jinnaaɗo mun. O waɗaani ɓee ɗon nodditteeɓe abna'akum, ko ɓiɓɓe mooɗon. Wa dhalikum qawlukum, ɗum ko konngol mon, bi afwahikum, e kunuɗe mooɗon. Wallahu, Allah non, yaqulul haqqa, Allah ne haala ko laaɓi. Wa huwa, Allah, yahdi sabila, omo fewna e laawol. Ud'uhum, noddee yimɓe ɓe, ngaski liltinon ɓe, li abaihim, jinnaaɓe maɓɓe. Huwa aqsatu inda Allahi, ɗum ɓuri nuunɗude ɗo Allah ɗo. Fa in lam taf'alu, ta'lamu, so tawii on nganndaa, aba'ahum, baabiraaɓe maɓɓe, fa ikhwanukum, ko e musiɓɓe mooɗon, fi diini, e diine, wa mawalikum, ko koreeji mooɗon, ko famiiji mooɗon, wa laysa alaykum, waɗɗaaki alaa e mooɗon, junahun, bakkaat, fima akhta'tum bihi, ko njuumnoɗon ko, walakin, kono bakkaat oɗon nanngire, ma ta'ammadat bihi, ma ta'ammadat qulubukum, ko ɓerɗe mooɗon teyi, ngoofi Allah caggal nde kala ɗon. Wa kana Allahu, siforiima Allah, ghafuran, ko jaafotooɗo juulɓe, rahiman, jurmotooɗo. Wi annabiyyu, annabi Allah, awla, ɓuri haandude, bil mu'minina, juulɓe ɓe, min anfusihim, e ko'e mumen, wa azwajuhu, suddiiɓe makko, ummahatukum, ko yummiraaɓe juulɓe, wa ulul arhami, joomiraaɓe enɗam, ba'duhum, yoga maɓɓe, awla bi ba'din, ɓuri haandude e yoga, fi kitabillahi, e deftere Allah, minal mu'minina, juulɓe, wal muhajirina, e muhajirina, ɗum woni ferɓe, illa an taf'alu, so wonaa nde ngollaton, nde mbatton, ila awliyaikum, heetondirɓe e mon, ma'rufan, ko moƴƴi, ɗum woni mbasiyoɗon ɗumen, ɗum ɗon wasiya ene dagii ko adii nde joomum maayata, ko wasiytoo ko kadi waasa ɓurde tataɓal. O wi, kana dhalika, ɗum ɗon laatino, fi kitabillahi, deftere Allah, masɗuran, koko winndano, wala, wadhkur, siftor, idh akhadhna, min nanngi, mithaqa, koolaaje, annabiyyina, annabaaɓe, wa minka, min nanngi e hoolaare e maaɗa, wa min Nuuhin, e Ibraahiima, e Muuse, e Iisa, ibnu Maryama, wa akhadhna, min nanngi, minhum, e maɓɓe, mithaqan, koolaaje, ghalizan, tekkuɗe, liyas'ala as-sadiqina an sidqihim, liyas'ala, haa Allah naamndo, as-sadiqina, gooŋɗinnooɓe, an sidqihim, ga gooŋɗingol mumen, wa a'adda, o heblani, lil kafirina, heeferɓe, adaban, lepte, aliman, muusɗe. Allah wi, ya ayyuhalladhina amanu, e he mon juulɓe, udhkuru, ciftore, ni'matallahi, neema Allah, alaykum, e mooɗon, idh ja'atkum junudun, nde konuuli ngardata e mooɗon, min fawqikum, ja'atkum junudun fa arsalna alayhim, fa arsalna, min neli, alayhim, maɓɓe, rihan, keneeli, wa junudan, e konuuli, lam tarawha, ɗi on njiyataa. Wa kana Allahu, siforiima Allah, bima ta'malun, ngol ton, basiran, ko jiyoowo. Idh ja'ukum, nde ɓe ngardata e mon, min fawqikum, dow ko'e mooɗon, wa min asfala minkum, ɓe ngiwri les caangol to, wa idh zaghat, nde ooñi, al absaru, jiiɗe, wa balaghat, yetti, al qulubu, ɓerɗe, al hanajira, boki daaɗe, wa tazunnuna, oɗon cikka, billahi, Allah, zununa, sikkeeji bonɗi, mbele Allah ne jogori wallude mon walla wallataa on. O wi, hunaalika, ɗon de, ubtuliya, jarriba, al mu'minuna, ulaa'ika, ɗon, ubtuliya, jarribaama ɗon, al mu'minuna, juulɓe, wa zulzilu, ɓe dillinaama, zilzalan, dillugol, shadidan, cattungol. O wi, wadhkur, siftor, idh yaqulul munafiquna, o wi, nde naafigeeɓe ɓe, ɓe mbiyata, walladhina, e ɓen, fi qulubihim, ɓe woni e ɓerɗe mumen, maradun, naafigaagal, ɓe mbiya, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, Allah e Nelaaɗo mum de podanaani amen, illa ghururan, so wonaa koomte. Wa idh qalat ta'ifatun, nde dental wiyata, minhum, e maɓɓe, ya ahla Yathriba, e he mooɗon yimɓe Yathriba, la muqama lakum, ñiiɓal alanaa on ɗoo, farji'u, nduttoɗee. Wa yasta'dhinu, sakkitino, fariqun, fedde, minhum, e maɓɓe, annabiyya sallallahu alayhi wa sallam, yaquluna, eɓe mbiya, inna buyutana, min de cuuɗi amen ɗi, awratun, ne ɓolɗi, wa ma hiya bi awratin, Allah wi cuuɗi ɗi ɓolɗaani, ɓe njiɗi tan ko waasde haɓeede. In yuriduna, ɓe njiɗaani, illa firaran, so wonaa dogde hare. O wi, walaw dukhilat alayhim, so tawi Madina naataama e maɓɓe, min aqɗariha, e banngeeji Madina, summa su'ilu, ɓe naamnda, al fitnata, keefeero, la atawha, ɓe ndokkan keefeero, wa ma talabbasu biha, o wi, ndeen noon ɓe ñiiɓataa ɗo Madina ɗo, illa yasiran, so wonaa seeɗa, on saanga ɓe kalke. Wa laqad ahadullaha, Allah wi ɓe ngaadondiri e Allah min qablu ko adii, la yuwalluuna, ɓe ndumtintaa al adbara, cagle maɓɓe ɓe nogataa, wa kaana, laatiima ahdullahi, fodoore Allah, mas'uulan, koko golletee, koko naamnetee. Qul, wi, lan yanfa'akum, nafataa mon, al firaaru, dogdu, so on dogii mawɗi, in farartum, so tawii on dogii, minal mawti, e maayde, awil qatli, walla wareede, wa idan, ndeen so tawii on dogii, laa tumatta'uuna, on dakmittaake e aduna, illa qaliilan, so wonaa seeɗa. Qul, wi, man dha alladhi, holi on, ya'simukum, mo ene reena mon, minallahi, lepte Allah, in araada bikum, so Allah haajanii on, suu'an, wareede, aw araada bikum, walla so Allah haajanii on, rahmatan, yurmeende, wala yajiduuna lahum, ɓe dañantaa ko min duunillahi, ga Allah, waliyyan, keedo, mo ene nafa ɓe, wala nasiran, wonaa ballo. Qad ya'lamullahu, Allah kay ne anndi, al mu'awwiqiina, aamnooɓe salii yaade wolde minkum e mon, wal qaa'iliina wiyannooɓe li ikhwaanihim musiɓɓe mum en halumma ilayna, ngaree amen, wala ya'tuuna al ba'sa, ɓe ngarataa e wolde illa qaliilan so wonaa seeɗa, ashihhatan alaykum, sabu ɗawde mooɗon doole maɓɓe, mbele ɓe mbaawa walloyde heddiiɓe ɓe. Fa iza jaa al khawfu, e naafigeeɓe. Naafigeeɓe ɓe. So ɓe njibiyaama, ɓe njaha wolde, ɓe jaɓataa yaade. Fa iza jaa, so ari al khawfu kulol, ɗum ɗo salaqukum, ɓe puttina mooɗon gite, walla ɓe puttina mooɗon bi alsinatin ɗemɗe, walla ɓe piila mooɗon bi alsinatin ɗemɗe, hidaadin belɗe, ashihhatan alal khayri, sabu ɗawɗe mooɗon e jam ngonɗon e mun o, kono honirde njogiɗon ndi ɓe njiɗa dañon, ɓe njiɗi ko ɓe daña henna. Ulaa'ika, ɓee ɗoo de lam yu'minu, ɓe ngoonɗinaani e goonga, e kono noon eɓe njillondiri e mooɗon, eɓe mbiya ko ɓe juulɓe, kono ko ɓe naafige. Fa ahbata Allahu, Allah bonni a'maalahum, golle maɓɓe, wa kaana dhaalika, ɗum ɗon laatiima Allahi, Allah yasiran e newi. Yahsabuuna al ahzaaba, ɓe cikka pelle ɗe, lam yadhhabu, ɓe njahaani. Wa in ya'ti, o wi so ari al ahzaabu, pelle ɗe laawol gonngol, yawadduuna, ɓe njiɗa, law annahum, so haanino kamɓe, baaduuna, ɓe ngoni ko to baadiyeeji to, ɓe ngalaa e wuro manngo ngo, mbaasa taweede hare, fil a'raabi, ɓe to eggi hoɗa e enna. Yaqulu, yas'aluuna, ɓe naamno an anbaa'ikum, ga khabaruuji mooɗon. Walaw kaanu fiikum, sonno ko e mon ɓe ngonno, ma qaatalu, ɓe kaɓetaake illa qaliilan, so wonaa seeɗa. Laqad kaana lakum, laatanii on, fii rasuulillaahi, e Nelaaɗo Allah, uswatun, ñeemtinorgal, hasanatun, moƴƴal, liman kaana, wonande on laati, yarjullaaha, ene joorti Allah, wal yawmal aakhir, omo joorti ñalawma sakkete, wa zakarallaaha kasiiran, kadi omo jangto Allah ko heewi. Walammaa ra'al mu'minuuna al ahzaaba, nden juulɓe ɓe nji'i pelle heeferɓe ndenti haa heewi, ɗum ɗo woni ko wiyetee Ghazwatul Ahzab. Qaalu, ɓe mbi'i, haadha, ɗum ɗo de, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, koko Allah e Nelaaɗo mum podanno amen ko woni ɗo, wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, ɓe mbi'i Allah e Nelaaɗo muɗum ngoonɗi, wa ma zaadahum, ɗum ɓeytaaɓe illa iimaanan, so wonaa goonɗingol, wa tasliiman, e jebbilaade, minal mu'miniina, o wi'i ene e juulɓe, hay rijaalun, worɓe, sadaqu, ɓe ngannduɗaa ko worɓe goonɗinɓe, ma aahadullaha alayhi, ko ɓe ngaadondirnoo e Allah ko, ɓe ngoonɗi ɗum, ɗum woni so tawi so ɓe ngarii e aduna, yo ɓe mbaɗ feere ɓe njiiloo Allah, ɓe ngannda Allah, o wi ɓee ɗon kay ngoonɗini konngol nde ngari aduna nduttiima, njiili Allah haa njiiti Allah. Fa minhum, ene maɓɓe, man qada nahbahu, ɓeen timminɓe haaju mumen firti waraaɓe e nder wolde, wa minhum, ene maɓɓe, man yantazir, ɓeen sabbiiɓe, wa ma baddalu, o wi ɓee ɗoo ɓe mbaylitaani tabdilan e waylitgol hay dara, liyajziya Allahu sadiqina, ma Allah yoɓ goonɗuɓe, bi sidqihim, sabu goonɗugol maɓɓe, wa yu'azzibal munafiqina, o lepta heeferɓe, in sha'a, so o haaji, aw yatuuba alayhim, walla o yurmoo ɓe, o jaɓana ɓe tuubuya. Inna Allaha, Allah kaana, laatiima, ghafuuran, ko jaafotooɗo juulɓe, rahiiman, jurmotooɗo. Wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghayzihim, Allah rutti heeferɓe ɓe e ruttidiiɓe e mette maɓɓe, lam yanaalu, ɓe dañaani khayran, jam, nde wonnoo ɓe dañaani ko ɓe njiɗnoo ko. Wa kafa Allahu, Allah heƴi al mu'minina, juulɓe, al qitaala, bone wolde nde. Wa kaana Allahu, siforiima Allah, qawiyyan, ko cembinɗo, azizan, poolɗo. Wa anzala alladhina zaharuhum min ahlil kitab. Wa anzala, o jippini, alladhina, ɓen, zaharuhum, foolɓe ɓe, min ahlil kitaabi, woni ahlul kitaab Bani Qurayza, o jippini ɓen min sayasihim e galleeji maɓɓe, wa qadhafa, o werli on fi qulubihim e ɓerɗe maɓɓe ar-ru'ba kulol, fariqan fedde taqtuluuna oɗon mbara, wa fariqan fedde wonde ta'siruuna oɗon ndaha, wa awrathakum Allah rontini on ardahum leydi maɓɓe, wa diyarahum e galleeji maɓɓe, wa amwalahum e jawɗeele maɓɓe, wa ardan e leyɗeele, lam tata'uha ɗe on jettoyaaki tawa ɗum woni wolde Khaybara. Ɗum woni leyɗeele Khaybara. Wa kaana, siforiima Allah, qadiran, mo hattani, ala kulli shay'in, kala huunde. O, ya ayyuhan nabiyyu, e he maaɗa annabi, qul li azwajika, wi'an rewɓe maaɗa, in kuntunna, so tawi on laatino, turidna al hayata dunya, jiɗɗon tan ko ɗam ɗon nguurndam aduna, wa zinataha, e cinke mun, fa ta'alayna, ngaree, umatti'kunna, mi dakmita mooɗon, wa usarrihkunna, mo oppitira mon, sarahan, oppitugol, jamilan, jooɗngol. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu, so tawi noon ko Allah e Nelaaɗo mun tan kaajɗon, wa daral akhirata, e galle sakket, fa inna Allaha, Allah a'adda, o heblani, lil muhsinati, moƴƴinɓe golle, minkunna, e mon, ajran, njoɓdi, aziman, mawndi. Ya nisa annabi, e he mooɗon rewɓe annabi, man ya'ti minkunna, kala e mooɗon mo addi bi fahisatin, fankarde, mubayyinatin, feeñde, yuda'af lahal azabu, ma o sowane lepte, di'fayni, cowe ɗiɗi. Wa kana dhalika, ɗum ɗon laatiima, yasiran, ne newi, alallahi, e Allah. Wa yusalluna, eɓe njuula, ala nabi, e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O, ya ayyuhalladhina amanu, e he mon juulɓe, onon ne, sallu alayhi, njuuli e Nelaaɗo, wa sallimu, calmine, tasliman, e salmingol, woni kisne e salmingol. Mbiye, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. O wi, inna alladhina, ɓen, yu'dhuna Allaha wa rasulahu, ɓen lorlooɓe Allah, lorla Nelaaɗo Allah, لعنهم الله, Allah huɗi ɓe, في الدنيا, ɗo aduna, والآخرة, e laakara, وأعد لهم, Allah heblani ɓe, عذابا, lepte, مهينا, koynooje. والذين, ɓen, يؤذون المؤمنين, lorlooɓe juulɓe gomɗinɓe Allah, والمؤمنات, gomɗinɓe Allah rewɓe, بغير ما اكتسبوا, ko aldaa e bakkaat fof mo ɓe paggiti, فقد احتملوا, ɓe ndoni, بهتانا, bakkaat, وإثما, بهتانا, fenaande mawnde, وإثما, bakkaat, مبينا, peeñɗo. يا أيها النبي, o he maaɗa annabi, قل لأزواجك, wi'an suddiiɓe maaɗa, وبناتك, e rewɓe maaɗa, ونساء المؤمنين, e rewɓe juulɓe heddiiɓe, يدنين عليهن, yo ɓe njuurtin e maɓɓe, من جلابيبهن, wutteeji maɓɓe mawɗi, dolokkeeje maɓɓe. ذلك, ɗum ɗon nde, أدنى, ɓuri haande, أن يعرفن, nde ɓe ngannditte, ɓe nganndee ko ɓe rimɓe, kamɓe njahata ɗa, فلا يؤذين, ɓe mbaasa lorleede. وكان الله, sifa ɗum Allah, غفورا, ko jafto juulɓe, رحيما, jurmotooɗo. لئن لم ينته المنافقون, o wi naafigeeɓe ɓe so ndeenaaki naafigaagal munen ngal, والذين في قلوبهم مرض, eɓe sikke naafigaagal ngon e ɓerɗe munen, والمرجفون, e ŋormotooɓe, في المدينة, to nder wuro Madina, لنغرينك بهم, min nguurtete e maɓɓe, ثم لا يجاورونك, ɓe koddataa e ma e nder wuro he, إلا قليلا, so wanaa seeɗa. ملعونين, ko ɓe woɗɗitinaaɓe yurmeende, أينما ثقفوا, kala ɗo ɓe mbaawi taweede, أخذوا, ɓe nannge, وقتلوا, ɓe mbare warngo bonngo, تقتيلا, e wargol. سنة الله, ɗum ɗon ko laawol Allah, في الذين, ɓen, خلوا, ɓennuɓe, من قبل, ko adii, ولن تجد, a dañantaa, لسنة الله, laawol Allah, تبديلا, waylitagol. يسألك الناس. Eey. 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 Julɓe e ɓeytu e rimɓe ɓe. ثم لا, يسألك الناس عن الساعة, yimɓe ne naamndo ma ga darnga ma nde jogori arde, an kam darnga arata haa jooni, mate ɓe keppa. قل, wi, إنما علمها, ganndal garal darnga, عند الله, ko to Allah woni. وما يدريك, ko anndintu ma an kam darnga nde arata, لعل الساعة, yama darnga, تكون, laato, قريبا, tawi ko ko ɓadii. O wi, إن الله, Allah, لعن الكافرين, woɗɗitini heeferɓe yurmeende, وأعد لهم, heblanii ɓe, عذابا, lepte, سعيرا, kuɓɓooje. O wi, خالدين فيها, ko ɓe hoddiranaaɓe heddaade janngi, أبدا, haa abada. لا يجدون, ɓe dañantaa ko en waliyankeeɗo mo en reena, ولا نصيرا, wonaa ballo. يوم تقلب, ñande waylitte, وجوههم, jeese maɓɓe, في النار, jeynge. يقولون, ɓe mbiya, ربنا, joomi amen, أطعنا, min ɗoftiima, يا ليتنا, haaniino, أطعنا, min ɗoftiima, أطعنا الله, min ɗoftinooma Allah, وأطعنا الرسول, taw min ɗoftinooma Nelaaɗo Allah. ربنا, joomi amen, ɓe mbiya, إنا, minen de, أطعنا, min ɗoftino, سادتنا, ko hooreeɓe amen, walla ساداتنا, ko hooreeɓe amen, وكبراءنا, e mawɓe amen, فأضلونا, ɓe majjini amen, السبيل, laawol. ربنا, joomi amen, آتهم, addan ɓe, ضعفين, cowanɗe ɗiɗi, من العذاب, e lepte. ولعنهم, woɗɗin ɓe yurmeende, لعنا, goɗɗingol, كبيرا, manngol. يا أيها الذين آمنوا, e himon juulɓe, لا تكونوا كالذين آذوا موسى, wota mbayee no ɓeen lorlannooɓe Muusaa nii de, فبرأه الله, Muusaa kay Allah hisni mo e bone maɓɓe, مما قالوا, ko ɓe kaalno. وكان, Muusaa laatii وجيها, ko darjuɗo, عند الله, ɗo Allah ɗo. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, o yehe mon juulɓe, kulee Allah, وقولوا, kaalee, قولا, konngol, سديدا, moƴƴol, يصلح لكم أعمالكم, Allah moƴƴitinana mon golleeji mon, ويغفر لكم, o yaafo mon, ذنوبكم, bakkatuuji mon. ومن يطع الله ورسوله, on ɗoftii Allah, ɗoftii Nelaaɗo Allah, فقد فاز, o malaama, فوزا, malu, عظيما, manngu. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض, minen de min ngarndi koolaaje ɗe asmaanuuje e leyɗeele, e kaaƴe, والجبال, فأبين, ɗe calii, أن يحملنها, nde ɗe ndoondoto, وأشفقن منها, ɗe kuli roondaade koolaaje ɗe, kono non وحملها, roondoyiima ɗe, الإنسان, neɗɗo, ɗum woni Aadam, إنه, neɗɗo, كان, laatiima, ظلوما, ko tooñirɗo hoore mum roondaade koolooje, جهولا, majjuɗo battane muuɗum. Ha? Muzhil. Wayno ɗum huunde hulɓiniinde. Muzhil ko hulɓini. Walla ko, ha? Ha cewɗo. إنه متحمس ko huunde wurtoore neɗɗo e huunde. Woni hamasatu. Fasil. Fasila. Ɗum ko fasil ko waɗde essuyer feewaani. Wayno puɗɗa huunde, njiɗa waɗde huunde, wasa wonde fasal. Woni fasil, huunde bonde nde feewaani. Konnguɗi arabiya muasir. Ɗiɗo ko arabiya muasara. Ala muasir, arabuuji guurdaaɗi keewɗi haaleede, ɗi ngannduɗaa keewaani janngeede, keewi ko haaleede. Arabu kaaleteeɗo o e janngoyteeɗo to shu'araawu en o ne goɗɗondiri. Daaliya en ɗi, no goɗɗondiri. Sama Hadadi en. Aɗa waawi wuurde haa maaya, mais aɗa fottu e Sama Hadadi so wonaa Daaliya. Lugaaji nan Daaliya, so wonaa ɗo Daaliya ɗo a wonta yiitude ɗi. Aɗa wayi kono ɗalsamuuji ni. ليعذب الله المنافقين والمنافقات. Haa Allah lepta naafigeeɓe ɓe, e naafigeeɓe worɓe e rewɓe fof, والمشركين والمشركات, renndidinɓe Allah to worɓe e rewɓe, ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات, Allah jaɓana tuubuya juulɓe gooŋɗinɓe worɓe e rewɓe, وكان الله غفورا رحيما. Allah kay ko jaafotooɗo, jurmotooɗo. Suuratu Saba ko simoore wiyetee Saba'i, simoore innira Saba. Addani nde wiyeede noon ko batte qissa Saba ene e nder mayre. Ɗum addani nde wiyeede Saba, ɗum woni من باب تسمية الشيء باسم بعضه, ko innirde huunde e yoga e innde huunde muɗum. Makkiya ɗum Makka nde jippi, so wonaa aaya biyeteeɗo "ويرى الذين أوتوا العلم", oɗon, ɗiɗon e ɗeɗon aayeeje ngalaa heen, ɗen ko Madina. Aayeeje mayre ko aayeeje 55. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi, jettooɗe ngoodanii Allah, sifa jooɗɗo woodanii Allah, mantoore e jaaroore woodanii Allah, الذي, Allah mo ngannduɗaa kanum jeyi, ما في السماوات, kanum jeyi, ما في السماوات, ko woni asmaanuuji, والأرض, e leyɗeele, وله, ko kanko jeyi, الحمد, mantooje, في الآخرة, to laakara, ɗum woni hono no kanko jeyirnoo mantooje ga aduna gaay, وهو, Allah, الحكيم, kanko woni karallo e golle makko, الخبير, kumpitiiɗo. يعلم, ne anndi, Allah ne anndi, ما يلج في الأرض, ko naatata e leydi he, kala ko ene ara e leydi he, كماء, ko wayno ndiyameeje ko toɓata hen e ko wonaa hen, fof Allah ene anndi. وما يخرج منها, ko yaltata e leydi he e puɗi, alaa fof puɗol ɗo fuɗata, to ngol moggitoyo tawa Allah anndanaa ngol, anndaa to ngol heedi. وما ينزل, jippotaako, من السماء, ummoraade e dow, kala ko ene jippoo e ndiyam kadi omo anndi. وما يعرج, e kala ko ene ŋabba, ko ene ƴeeŋta, فيها, toon, من عمل, e golle. وهو, Allah, الرحيم, kanko woni jurmotooɗo, waliya makko, الغفور, jaafotooɗo. وقال الذين كفروا, heeferɓe ɓe mbii, لا تأتينا الساعة, minen de darnga arataa e amen na. قل لهم, wii ɓe, بلى, ahaa kay, وربي, mi woondirii keddogol nguurndam joomam, لتأتينكم, ma ar e mooɗon, عالم الغيب, gannduɗo ko wiirni, عالم الغيب, gannduɗo ko wiirni, لا يعزب عنه مثقال ذرة. عالم الغيب, so a waɗii mo jarra, ko sifa. So a waɗii mo rafa, ko khabar mubtada. So woni jarra ko sifa holɗum? Holmo woni ɗon sifa mum jooni? وربي to. لا يعزب عنه, wirnotaako ga makko, مثقال ذرة, hay fodde gabbel zarra, في السماوات, asmaanuuji, ولا في الأرض, wonaa e leyɗe, ولا أصغر من ذلك, wonaa ko ɓuri ɗum famɗude, ولا أكبر, wonaa ko ɓuri ɗum mawnude, إلا في كتاب مبين, so wonaa fof tawa woni e lawhil mahfuz. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات, haa Allah yoɓa ɓeen gooŋɗinɓe Allah, وعملوا الصالحات, golli moƴƴereeji, أولئك, ɓeen, لهم, no woodani, مغفرة, yaafuya, ورزق, e ngeɗu, كريم, teddungu. والذين سعوا في آياتنا معاجزين, والذين, ɓeen, سعوا, yaaɓe, في آياتنا, e bonnude aayeeje amen, معاجزين, eɓe koddiri ronkugol amen. أولئك, ɓeɗon, لهم, woodani ɓe, عذاب, lepte, من رجز, عذاب, geɗal, من رجز, e lepte, أليم, muusɗe. ويرى الذين أوتوا العلم, ويرى, ene, miɗen ara. Miɗen ara. ويرى, ene yiya, الذين, ɓen, أوتوا العلم, rokkaaɓe ganndal, الذي أنزل إليك, nden huunde jippinaande e ma, من ربك, ummoraade e joome, هو الحق, ko goonga, ويهدي, Allah ne fewna, إلى صراط, e laawol, العزيز, poolɗo, الحميد, mantaaɗo. وقال الذين كفروا, heeferɓe ɓe mbiya, هل ندلكم, on ngarataa min tindina mon, على رجل, e gorko, ينبئكم, mo ene haaltana mon, إذا مزقتم, so tawii on taƴondiraama, on cinditaama, كل ممزق, kala e sinditgol, إنكم, onon, لفي خلق, oɗon e tagoore, جديد, hesere. أفترى, ɓe mbiya, mate Nelaaɗo fefindiima, على الله, Allah, كذبا, fenaande, أم به جنة, walla kaaɗi ene e makko. بل, waccu, الذين, ɓen, لا يؤمنون, ɓe ngoonɗinaani, بالآخرة, laakara, في العذاب, ɓe ngoni e lepte, والضلال, e majjere, البعيد, woɗɗunde goonga. أفلم يروا, mbele ɓe njiyaani, mbele ɓe ndaaraani, إلى ما بين أيديهم, ko woni jeese maɓɓe, وما خلفهم, ko woni caggal maɓɓe, من السماء, asmaan he, والأرض, e leyɗeele. إن نشأ, so min kaaji, نخسف بهم الأرض, min njamira leydi ndi moɗa ɓe, أو نسقط عليهم كسفا, walla min taƴa, min jippina e maɓɓe kilitin to asmaan, من السماء, ummoraade dow, إن